walked a path that would have been walked by the O'Flahertys when they walked from school to their school in Old Carter School, just across the road from here. And it's about a half a mile. And it would have been it would have been the way that Tom O'Flaherty walked when he did his story about the kelp burning. When he told of going to Gortnagapple, he'd have gone down that little road and gone through those fields, and there's a right of way there and little steps, and you can go across. And there was also another path on the other side of the road that brought people down to the North Shore. And that's the way Tom O'Flaherty would have gone to the shore to go to the kelp, you know, and that's what that story was about. Right, Níl den agamsach ach Jeremy couple of focal scale shocher just to explain the context of the story that you're about to hear, read in Irish, Capel Bawn. It's an Irish version, or probably I would say the Irish original of the text which is in Cliffmen in the West about the white horse, the Flaherty's white horse. It's being been included in the book of Tom's stories, which I'm preparing, which I hope I'll have off to the publisher before very long. And it's also we are also grateful to Notre Dame Library for permission to use the text. They have the original manuscripts since over a year ago. So in scale atá an Capel Bawn mar Jerem Lagan Gaelge no stoig ben Bon Lagan Gaelge gan Capel Bawn in scale atá in Cliffmen in the West. Scale atá spéisiúil a choplebalach má bhín toch chuir gompraid le liam tan rudí céán an trá an capel clocha sneacht agus báisteach agus famine tan drama céán agus drama go cinál éagsúla tá an on scéal sin le liam teangáil bhfuil ól sa go leor agaí agus a tháinig muid an nora an leagan telefíse ó sin. So the elements and the decor here are similar to Liam O'Flaherty's famous story about Teangáil, about the girl on the strand and the young man who fails to bite the bullet, I suppose, to a certain extent. And you have the beach, gathering of seaweed, the sort of conflict between people, between generations and so on. And of course this elemental horse which appears in various stories of the Flahertys. I said last year provocatively, maybe it's a little bit like a sort of a totem animal of sorts, but the horse is very much a character parsa earlier in sa scale shop. So gan hille moile fui mar sin fak me fui nola and check sure lev Capel Bawn le Thomas O'Flaherty. Tom O'Flaherty. Now you'll pardon me if I have Theresa May moments. I do have a coat about those. Okay, an Capel Bawn. Tas na muid lasú an garí daun maid na máireach. Níl brachlan sa gúan nach bhfuil briste ó bhainechan, agus bucheart gomach airt feminine a bortála maidin. Saurú na páidí nó rás a gada chola, mar caimuid bhein ar sí gomach. Na bhí méid sin ráiteag maithir, chroch sé na clocha paidir gontáine ó cín na tínteáin, agus chuise ar a glúne. Rinne muid ile ála. Nuair a bhíon páidín ráite, agus chuileáine sa tealachan na gala, ach má bháir agus me héin, chuidiú an kittel ar a groch le cupán té dhéana. Chuid má bháir té sa típat, agus nuair a bhíon tuisce fechta, leach sín té, schur sí tárinte ar smachóidí dearaga. Sorry, Owen. Thug me héin cupán té ag maithir. Cé gur a sin nach frán a colata, hí a rá húl oscailtéige nar a frame cos na lepan. Deirech muid go galate an ús a dheoria, le húl oscailtéige. Ba cosú le duine nach ra mór an muínige as a gine déana, agus gur se gúnaí ar a airichas. Té gunne chapel go dtí Pálahálacha maidin, agus túr go portál a sráraí. Túr píce leat. Ní na gácha tairí róbach, tuairim gealach an lei. Caiimi se bheith go gladach le tús trá, cé gur be mo warúr, nach mór an jaam in a bhaileofar go mé leatráige, agus lecin na bhil an bhóid tirim. Nar a thug maithir a táirú seacham,
Thos sé ggóla chu té. Fear gearchaintach gan mór an bleidirach de bhí an. Agus cén ar mhara a dhéifire a gobad ná caint. Bhíoh sé ag ceann cuasa chulahfuil is géidirna. Bhí maithir imi chun na chládaí sa le rúise mo bháir ar maidin me. Ní ra me ach 2 bliana déag agus híl si nar féidir an neamar go suúin a bheith am. Ba mé an 10 duine ar rúgúide a bhíon an cin fid a dionne ar hálagus ar frá I ngortas an áraí, agus is áidealach a bhí ar mo chláinte. Bhí tinú mhór mhóna as portaí rasmach ar y tealach nar a deire me. Chlomhón na bhínte agus brostaí a lasa. Ní amháin sin, ach ní bheith slesid luí I ní a uolach capilde. Dearach maithir, nach ra éon chinnábharí I Conamara, chomór agus a bhí ar smog. A chug me faoi deara go ras smog a tháinig a chuid múna. Bhíoh sé ráit an árainn, go ra fearras árainn chu críanna le fearras Conamara agus fiche uair níos cnéasta. Ach ní rain sin nach fidwaga. Cé go níor an héin, go níalach fear Conamara fear árainn ar an éanach. Bhín lampa lasta tímó. Bhí sé chudul le hanam cinceara. Hain an trá se go lólam, nar I ligin leisce agus an sócólacht chum, aidí as a leba. Bhín ciptal ar I tealach agus an típat cais na tine. Bhí potafátaí ar a groch le hain chapel. Bhí dís cnág nar I hiúrn óna cragaí ar a tíomhhéir gan bhile. Nar I dime me bhricfast, chroch me am bataister agus thug me mai ar fála bhálach. Bhí sé doracha go mai, agus is amúir a bhfuil me méracha na gos faoi staran chluiche. Thos an capalbána setrach nuair a daire sí tíocht me. Bhí a cluigan thar a meárnaice. Chumil me má láb das rún agus lair is lé, is chumil si a cluigan díam. Bhí fúnara an bhile á ágáil mar bhí ocrasara. Bhí an seanéir ite go cré. Bhí seice go meach béle fataí fannach leis am eile. Chur me an taistarara agus leg me an bhearna. Lig me macha capal agus hóg me an bhearna. Bhín bólín chocún sin nach bhétain a ghail cáir scachal ar gapal, fatís go bheánan an crackan go mo chud lodigní ar na claiacha. Ceol me rúmaí go dtí an bór lean. Cén ar bhíú de truf an tála himple na bailí se. Bhí na dínacha canúir agus gur mhórló begainde a ligan le farsingú a chur ar bór. Tháinig an capalbán go dtí an techa na cruahadar. Bhí na fataí cnág I gilir ar chola na bine ar fasca ón nghuiíon a dua. Chun sean chapal na gion go santach amplach. Fuair me an tráir faoi réad agus leag me ar a dríimií. Chur me an tíarach faoi na tribal agus an teannach faoi na bolog. Dáisc me I. Chur me na cléimhar na scórnaí agus píce I gceangan na cléimh. Chum me go léim ar a carún agus as go brachlam go portála. Nuair a chruim me ceann na mhór a casa síos go dtí an cládach, bhí Africam ar a bharige ar gáhíomh in lein. Bhí piléiríala a gaiirí chothard le háile dún ar a tíomhás, agus bhí si briste répa ó thua agus scréchaí ag an nghuiíon a dua. Bhí an bhreachlan mhór agus an bhreachlan bheg agus chuile bhreachlan sa gúan, briste agus gon leatrá fósaige. Bhí neart feminine a chuile áit I méal tuine, ach ní étar si trimú mar geall ar a gorú a bhí sa bharige. Ach nuair a lacach an fén agus hitteach an áige, bheith si na hairt sna cládaí, agus ní bheith espelasú ar na filiméirí bega. Bhí an ghuicho fuair agus gonnearat sí na clúsa díd. Chun an capalbán a ceann fú a gail sí gaine séite na trá. Bhí lethúil dúnteice mar bhí an ghuí dá chuocha. Sa réigen bhí man an na cléimh a chuneall ar I garib le teán ghuiche. Nis is a ríist, hiúcach múr clochas nechta le dinglis a churm a chrúba. Ach bheith fasca a bortála. Bhí se an arga le rá nar a chreime dúling fartála. Ní ra dostraí má geall ar a go bharige mhór, ach bhí si ráhar sa tíle timppla a bhláin mhór. Nis is a ríist nar I chrimach slám, de
Bhí fiche fearr ina molach. Bhí tóir ar amhain acu. Bhí chuile fros a gládacha tarrant ar Mán mór, agus na ríthe cochan tám freagrach, siomach meáil mór go neamhain. An chéad aramach a fiche aige bu leisí. Bhí fiche fearr a fánach leis an úmaid sin, agus do má ámad a bheith sgóin, ní bheidís níos áirdalaí. Hiúil an capalbán go lách ré ar na clochas a gosan ar ad na dúlinge, nó gur tháinig sí ar an bhláin mhóid. Nuair a chunig sí maithir lig sí setrachasta héin. Thug maithir súlara, agus thug sé a ríist ar a bheamain a bhí a braid mó. Ba cosú le saidúr a réireachasa a fiche nach liceige. Has a capal agus dá me héin ar a drím. Yn sin tháinig uail na fir bhí a fear ar a bheamain. Bhí meáil feamana Bhí meáil feamana go mór le coca féir i trimú. Thosan na fir a ri. Bhí an leach sleann agus bhí ar iscire. Bainú maithir á chosa agus síú ar chhlaat a grámaia. Nuair a chunig an capalbán na tite me lig sí screadaiste héin, agus síos léir a dúling, mo chrúb clé ar scórnam agus mo fiche i mo lábheas. Nuair a fre an capal in lec, lig sí screada leiste féin. A mach le go dtí an bolán mór. Bhí grímo chuidhara ina cosaice. Nuair a chunig na firí bhfuil úfasíad agus heas siad. Híl siad go bechaí in neacha síos na síolga. Jimmy lé is sínáil agus is scréchail agus isce go bolg le. Níor stad gur heas sí ar an lecin le tíomh bhfuil a bhóid in éidan an airt feamine. Bhí me héin róte ar a drím le scanra. Chud píceán. Maithir a bhí a fógartarm. Bhreanna mar rúm agus chunig me an meáil feamine. Bhín tíle gal amach. Níor a mór an am le cáil agam mar bhí saint na bhar a fála ceannas fearr ar a gud pisroga. Agus is cear go méid is le mo híomh dá mo deolalas ifle na bheits a gapalbán. Chaim an píce agus chuim me go hámad sa bheamaní. Is lumsan meáil ar sa mise. Ag léimnach gan chapal is a tógeall selle ver a bheamain. Fear mai a déir maithir. Tá díal an gáraí dain go amhain ina sin agus bíar dó. Tásúla bhfuil fearmainn go mbeidh sláid an.